Аатым Саргылаана Юрьевна, психолог. Бүгүн оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитии үс сүрүн кэрчиктэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Оҕону иитэн таһаарарга дьиэ кэргэн эйгэтэ олус улахан оруоллаах. Оҕо күннэтэ сайдар, үүнэр. Бу түгэни кылгас да бириэмэни мүччү туппакка, оҕону кытта оҕо буолан кини тыынар салгынынан тыынан, саныыр санаатын сайыннаран бииргэ буолуохтаахпыт. Оҕо олох кыра сааһыгар өйө-санаата, майгыта олоҕуран барар. Кини хас улаатан истэҕин аайы билиэн-көрүөн баҕарар санаата кэҥиир. Бу кэмҥэ майгыта, интэриэһэ, ирдэбилэ сайдарыгар иитиллэр эйгэтэ улаханнык сабыдыаллыыр. Ылынымтыа уонна үтүктүгэн кэмигэр оҕо аттыгар ким баара улахан оруоллаах. Холобура, төрөппүттэр оҕону кытта дьиэ иһигэр бииргэ оонньуур, элбэхтик кэпсэтэр буоллахтарына оҕо ордук сайдар. Оҕону кытары элбэхтик кэпсэтэр буолуҥ. Уу кыһыл оҕо саҥарбат, тугу да өйдөөбөт диэн буотах. Кини төрөөт даҕаны ийэтин, чугас дьоннорун саҥаларын истиэхтээх. Онтон постепенно киниэхэ этэр тылларын өйдүүр буолар, ол курдук оҕо пассивный словарный запаһын толорор. Дьэ онтон саҥаран киирэн барар. Кыра оҕону дьиэбитигэр сатаан дьарыктаабаппыт, биир сиргэ олорбот диэччилэр төрөппүттэр. Кыра оҕону дьарыктааһын кинини кытары бииргэ оонньооһун буолар. Холобура, сюжетно-ролевой оонньуулар оонньооһун буолар. Ыаллаах, быраастаах, учууталлаах. Бу оонньуу сылдьан кини тылын саҥатын байытабыт, эмоциятын сайыннарабыт, ол быыһыгар өҥнөрү, ахсааны үөрэтиэхпитин сөп. Оҕо оскуола иннинээҕи сааһыгар өй-санаа өттүнэн ордук сайдар. Бу кыратык иҥэриммит хаачыстыбалара салгыы олоххо быһаарынарыгар суолталаахтар. Оҕону иитээһин үс сүрүн кэрчиккэ арахсар. Оҕону иитээһин туһунан былыргы цитата баар: «Обращайся с ребенком до пяти лет как с царем, до 12 лет как с рабом, а после 12 как с другом» диэн. Бастакы кэрчиккэ оҕобут кыра эрдэҕинэ 5 сааһыгар дылы атаахтатабыт, ачаалатабыт, улаханнык мөхпөппүт. Бу саастарыгар оҕолор саамай билиэн-көрүөн баҕарар, саамай активнай, интэриэстээх кэмнэрэ буолар. Кыра оҕо уһуну-киэҥи толкуйдаабат, холобура сыаналаах баҕайы иһити вазанан алдьатан баран, кини бу иһит сыаналааҕын элбэх харчы барбытын өйдөөбөт. Маннык түгэҥҥэ оҕону накаастаатаххытына, дэлби мөҕөн хаһыытаан кэстэххитинэ, оҕо улааттаҕына атын дьонтон бэйэтин баһыйтарар, симик, неувереннай буолар эбит. Ол иһин бу сааһыгар оҕону улаханнык боччуйар сыыһа. Кыра эрдэҕиттэн оҕо наада наадата суох диэн өйдүөхтээх. Иккис кэрчик 5 саастарыттан 12 саастарыгар дылы. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтин оҕотугар араас иитии ньыматын туһанар. Ол гынан баран саамай ордук ньыманнан оҕону үлэннэн иитии буолар. Бу сааһыгар оҕо дьиэтигэр бэйэтин сааһыгар сөп түбэһэр эбээһинэстээх буолуохтаах. Эбээһинэһин туох эмит сорудаҕын оҥорботоҕуна накаастаныан сөп. Только физически буолтах. Оҕону накаастыырга холобура таһырдьа оонньуу тахсарын көҥүллүө суохпутун сөп. Футболлуурун сөбүлүүр оҕо буоллаҕына футболугар ыытыа суохпутун сөп. Видео оонньууга оонньуурун бобуохпутун сөп. Бу саастарыгар интеллектара күүскэ сайдар кэмнэрэ. Оҕо Дьон киниэхэ хайдах реакциялыырын прогнозтуурга үөрэнэр. Ол аата бэйэлэригэр положительнай сыһыаны тарда уонна отрицательнай сыһыантан куотуна үөрэнэллэр. Бу кэмнэригэр оҕолору араас кружоктарга, дьарыктарга сырытыннара ордук. Үһүс кэрчик 12 саастарыттан үөһээ оҕолор, подростактар. Төрөппүттэр оҕолоро подростковай саастара тиийэн кэллэҕинэ наһаа долгуйаллар. Подросток кыра оҕо да буолтах, улахан да киһи буолтах. Кини икки ардыларынан буолар. Подросток оҕону кытары төрөппүт бэйэтин тэҥнээҕин курдук кэпсэтиэхтээх. Дьиэ кэргэн иһигэр быһаарыллар уустук боппуруоска кини ис санаатын истиэхтээх, самостоятельно тугу эмит быһаарынарын өрө тутуохтаах уонна биһириэхтээх. Төрөппүт оҕотун кытары сөбүлэспэт буоллаҕына, бобон кээспэккэ, сэрэнэн, сүбэлээн, подсказкалаан биэрэрэ ордук. Улахан оҕоҕо сыһыан убаастабыллаах буолуохтаах. Оҕону хайдах ииппиппит бу сааһыгар көстөн кэлэр. Оҕо хайдах киһи буолан улаатара дьиэ кэргэн культуратыттан тутулуктаах. Кыра оҕо сааһыттан дьиэ иһигэр дьоҥҥо-сэргэҕэ, тулалыыр эйгэҕэ хайдах сыһыан олохтоммутуттан улахан тутулуктаах. Истибиккит иһин махтал.